لماذا أخفى الله الأجل لا ندري متى نموت؟ Почему же Аллах скрыл от нас это сведение? Почему мы не знаем, когда мы покинем этот мир? حتى نكون دائما متهيئين ومستعدين للقاء هذا الانتقال من الدنيا إلى الآخرة. Это сделано для того, чтобы человек всегда был готов к этому смертному часу, для того, чтобы покинуть этот мир и отправиться в ахират. لأن الإنسان إذا عرف متى يموت يمكن أن يعمل ما يريد من الفساد إلى قبل أن يموت بيوم أو يومين فيتوب ويريد أن يكون خاتمته حسنة وهذا لا ينفع. Потому что если бы человек знал конец своей жизни, он бы всю жизнь грешил, и за день, за два делал бы тауба, делал бы какие бы добрые дела, и отправлялся, представал перед Аллахом безгрешным. وهناك أمور كثيرة أخفاها الله تعالى ليس فقط الأجل، أخفى الله أمورا كثيرة حتى نجتهد في الحصول عليها. Не только смерть скрыл от нас Всевышний Аллах, но и многие другие дела, деяния для того, чтобы мы старались приобрести и заработать их. مثلا نحن الآن في يوم الجمعة أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن فيها ساعة لا يرد فيها الدعاء، يعني المسلم إذا دعا الله تعالى فيها فيستجيب الله له فورا. Даже вот сегодня, в пятничный день, как сообщил нам пророк, алейхиссалату вассалям, что есть час, в который будет обязательно принята мольба верующего человека. Но когда именно этот час, неизвестно, для того, чтобы всю пятницу человек провел в поклонении. لكن هذه الساعة مجهولة، منهم من قال قبل صلاة الجمعة ومنهم من قال بعد صلاة الجمعة وأكثر الأقوال من العصر إلى غروب الشمس. И так как неизвестно это время, некоторые ученые говорят, что это время этого часа наступает до пятничного намаза, другие говорят, что после пятничного намаза, третьи считают, что после аср намаза. فأخفاها الله تعالى حتى نجتهد يوم الجمعة بكثرة الدعاء والاستغفار وذكر الله والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. И поэтому скрыл от нас Аллах Субхану Тааля этот час, чтобы человек проводил всю пятницу в поклонении, зикр, делал Всевышнему Аллаху, благословлял пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, и как можно больше вызывал к Аллаху Субхану Тааля в этот день.